Oke guys, sekarang kita akan coba lihat sebuah mesin cuci LG seri Smart Inverter 9 kilo. Oke, ini adalah mesin otomatis. Sebelum kita review secara sekilas, kita lihat bagaimana cara pengoperasiannya. Di sini ada beberapa menu. Pertama, kita tentunya pencet start, power, kemudian mulai dari paling kiri ada 3 pilihan. Saya biasanya pakai yang heavy karena ini putarannya akan kuat dan bersih biasanya, kecuali kalau kain yang yang lembut nggak disarankan, nanti robek. Kemudian ini volume mati, suara ting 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 ting, dan bunyi nanti ketika selesai ada bunyi beep. Water level biasanya bagusnya 10 sih, biar rata gitu. Kemudian yang berikutnya wash, berapa menit, 21 menit, 25 menit. Di sini ada fungsi tambahan. Di sini bisa lihat tambahan waktu. Kita tekan 25 menit, kita tekan sekali lagi langsung ditambah 15 menit. Kalau kita tekan sekali lagi ditambah 25 menit. Tambahan waktu itu untuk digunakan untuk mensok atau rendam. Direndam 25 menit atau 15 menit, kemudian baru dia putar wash. Kemudian rinse ini bilas. Yang sedang biasanya 2 aja cukup ya, 3 buang air sepertinya, boros. Kemudian yang terakhir spin. Kalau mau kering betul masuk mode high. Kalau air dry ini dia butuh waktu. Kalau high sekitar 10 menit spinnya putar kering. Air dry ini dia akan proses selama 30 menit. 10 menit dia putar, berhenti sebentar, lanjut 10 menit lagi, berhenti sebentar. Jadi sama aja sebenarnya dengan proses high yang 3 kali kita buat 3 kali, tapi ini air dry. Caranya tinggal ditekan aja beberapa, sini ada air dry ya, jadi tekan aja lah seperti ini. Oke, kemudian ini semuanya fungsi preset, artinya fungsi yang sudah bawaan, tinggal kita ikuti saja. Tapi biasanya nggak berguna semua ini, karena yang tahu kondisi kain kita, airnya, jumlah sabunnya dan sebagainya nggak sesuai sama yang tertera di sini, sering nggak cocok. Jadi yang terbaik ya kita manual, pilih sendiri dari sini. Setelah selesai semuanya baru kita pencet start. Oke. Kalau kita lihat ke bagian dalam, ini tutupnya gelas kaca ya, tempered glass, lumayan tebal. Kelebihan dari mesin cuci ini adalah biasanya kalau kita tutup pintu ini langsung jeglak gitu ya, menghantam ini. Kalau ini dia agak slow seperti itu, seperti ada per atau piston di sini yang menahan pintu ini. Kemudian seperti biasa ini tempat sabun ya, ini. Jadi disarankan sih sabun cair gitu, kadang sabun bubuk juga bisa. Cuman berdasarkan pengalaman saya nggak pernah taruh sabun di sini, karena kelemahan dari mesin cuci otomatis adalah sabunnya sering bergumpal. Di sini nggak terbilas sama air yang masuk, jadi air menyiram ke sabun keluar lewat sini. Jadi gumpalan-gumpalan deterjen itu sering tertinggal di baju.
Jadi kain yang seperti ini akan bercak-bercak ya setelah dia spin, bekas sabun. Walaupun sudah dibilas sampai 4 kali masih tetap bekas sabun. Kemudian sabun bagusnya ditaruh dulu. Jadi sebelum kita mulai cuci, sebelum kain dimasukkan, taburi sabun sekitar 3 sendok, itu yang sendok bawaan deterjen 3 ya, saburi sabun. Kemudian baju baru dimasukin, baru kita tutup dan kita start. Perbedaan mesin otomatis dengan mesin manual, mesin otomatis ini benar nggak bisa terlalu penuh, sepertinya putarannya nggak terlalu kuat itu ya, sehingga kalau kita isi kain lebih saja dari setengah kapasitas yang ada, maka bagian atas itu tidak akan ikut tercuci, hanya akan putar aja di atas seperti ini, nggak masuk ke dalam. Bagi bahan yang seperti ini dia akan mengapung saja, dan itu pastinya tidak ikut tercuci dan tetap kotor. Jadi sangat disarankan untuk mesin cuci otomatis, kain sedikit saja, air penuh ya. Oke, satu hal yang paling penting juga, ini air inlet masuk, lubangnya sangat kecil ya, ini pipa bawaan, sehingga saya pikir sama dengan seluruh mesin cuci otomatis, ini akan butuh mesin pendorong di sana. Saya gunakan merek Wasser karena pernah waktu pertama instalasi, ketika tidak pakai mesin pendorong, air yang mengalir sangat menetes, cuma netes-netes aja, karena lubangnya sangat kecil, butuh pressure yang kuat supaya bisa digunakan. Gak masalah sih ketika kita hanya pakai keran biasa yang kurang kuat ya tekanannya, tapi nanti kelemahannya adalah ketika dalam selang waktu tertentu level air di dalam ini tidak terpenuhi dalam selang waktu tertentu, maka sistem di sini akan error. Jadi akan muncul tulisan di sini error, sebagai tanda bahwa air bermasalah ya. Jadi kalau beli mesin otomatis, sepertinya wajib juga beli mesin pendorong sebagai tambahan supaya bisa bekerja optimal.